Por la gracia de Dios estamos aquí nuevamente para poder escuchar la palabra del Señor, ¿no? Realmente Él nos trae aquí por su voluntad es que estamos, ¿no? Y así podemos escuchar la palabra, también entonar los himnos y enterarnos de muchas cosas, ¿no? Estando conectados con la iglesia, junto con la iglesia también podemos caminar. Realmente es un tiempo muy hermoso porque Dios nos permite así el poder avanzar. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 91. Himno 91 del himnario nuevo, ¿no? Es todo para mí. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Dio su vida por mí, por su gran amor. Es todo para mí, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. En el mundo no hay la felicidad. Es mi felicidad, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Mi vida fracasó y Él me rescató. Tengo vida por Él, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Niego mi propio ser, sigo a Jesús. Es todo para mí, es mi Señor. Realmente Él es todo para nosotros. Él es el alfa, la omega, desde que amanece hasta que anochece, ¿no? Él nos ha permitido un día hermoso para poder avanzar, para poder ver su gloria. Nos permite cada día el poder respirar, porque como está escrito, ¿no? Todo lo que respire, alabe a Jehová. Así nos permite el Señor poder alabarle y adorarle, ¿no? Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 88. Himno 88. El amor de Jesús es muy admirable. Nunca habrá una historia tan bella, historia del amor de Jesús, el que descendió y dejó su gloria por salvar al mundo pecador. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, oh, muy grande, oh. El amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Dentro del inmenso universo, de entre tanta gente me escogió, me salvó y me protege siempre, vivo recibiendo su amor. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Nadie entiende el amor de enviar al mundo a Jesús. Redención me dio en el Calvario, vivo por el amor de Jesús. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Su amor es realmente admirable. Su gracia es infinita. Él nos ha hecho justos, ¿no? Santos y perfectos al morir en la cruz por nuestros pecados. Por estas razones que podemos acercarnos libremente al Padre y que Él escucha nuestras oraciones, porque Él oye al justo, ¿no? Realmente Dios nos permite tantas bendiciones, tantas maravillas. Y realmente también es un gran privilegio el poder estar aquí, porque Dios así también lo permite, ¿no? Podamos apreciar esto que Dios nos da y el escuchar la palabra, ¿no? También pedimos a los hermanos, ¿no?, que puedan acercarse a los asientos de adelante para que así puedan escuchar mucho mejor, ¿no? Y dar paso a los que están viniendo, ¿no? Y también si tienen alguna necesidad pueden realizarla ahora, ¿no? Sí, porque también es muy necesario el escuchar la palabra y estar atentos, ¿no? Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 87, por favor. Himno 87, Oh, cuánto le amo. Oh, cuánto le amo por... Himno 87. Perdón, disculpe. El Señor Jesús me amó, por amor de su nombre, alabo el nombre de Dios con su una bella canción. Oh, cuánto le amo, oh, cuánto le amo, oh, cuánto le amo, pues el primero me amó. No sé cómo poder expresar cuánto me ama Cristo, mi corazón lleno está del amor del Señor. Oh, cuánto le amo, oh, cuánto le amo, oh, cuánto le Pues el primero me amó. Jesús murió en mi lugar, ahora libre soy yo por su sangre preciosa, él mis pecados limpió. Oh, cuánto le amo, oh, cuánto le amo, oh, cuánto le amo, pues el primero me amó. Él nos ha amado primero, ¿no? Dio su vida en la cruz para salvarnos de nuestros pecados, para salvarnos de toda aflicción y darnos así su felicidad y estar aquí y escuchar su palabra. Realmente Dios nos permite estar aquí. Yo, ¿no? Antes de venir un poco, parece que me desvié, pero Dios también me permite poder alabar y poder cantar, ¿no? Y a muchos hermanos, ¿no? Nos permite estar aquí y alabando su nombre. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 84, por favor. Himno 84, no hay más argumentos. Lugar de reposo hallé en el seno el Señor, donde tengo la protección contra todo dolor. No necesito saber más, no hay más argumentos, basta la muerte de Jesús y que murió por mí. Jesús me dio la salvación, no temeré jamás. Si acudo a Jesús, no me abandonará. Por la paz, no haber más, no hay más argumentos. Basta la muerte de Jesús y que murió por mí. La palabra del Señor, la vida tengo yo. La sangre de mi Salvador me dio la redención. No necesito saber más, no hay más argumentos. Basta la muerte de Jesús y que murió por mí. El Señor viene a buscar a todo perdido. Jesús al derramar toda su sangre me salvó. No necesito saber más, no hay más argumentos. Basta la muerte de Jesús y que murió por mí. No hay otra obra más que podamos presentar ante el Padre, más que la sangre de Jesús solamente. Mientras Él esté en nuestro corazón, todo lo que pasemos, así sea bueno o nos parezca malo, ¿no? Todo es por su gracia, todo es por su voluntad y todo es para bien, porque para el cristiano todo le es para bien, dice su palabra, ¿no? Sí. Así estemos con situación o dificultad, siempre debemos ver que eso es bueno, que eso nos ayuda, que nos va entrenando de poco en poco, va reforzando nuestro ser mismo, nuestro espíritu. Y esto también es un alimento para poder avanzar. Y más aún que estando con la palabra, ¿no? Escuchando diariamente, así también podemos alimentarnos y poder avanzar. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 14. Himno número 14, vendrá por mí. Mi Jesucristo vino al mundo, vergüenzas y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí, para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordio es el Señor, me llama sin cesar, me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordio es el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Vendrá por mí, por mí, vendrá por mí, por mí, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Hasta aquí, gracias. Muy buenas noches, hermanas, hermanos. Por la gracia de Dios, esta noche vamos a tener el servicio de oración y también queremos saludar a los hermanos que están en las redes sociales, conectados y junto a su Biblia vamos a hallar también la gracia de Dios escuchando la palabra. Amén, hermanos. Vamos a orar al Señor. Voy a pedir que por favor puedan inclinar su rostro. Dios Padre Señor, en esta noche le damos gracias, Señor, por permitirnos participar aquí en el culto, escuchar su palabra, Señor, a través de su siervo, como este domingo, Pastor, compartía, Señor, acerca de la criatura, Señor, y creador, Señor. Realmente nosotros somos simplemente criaturas, Señor, que estamos al servicio y a la expectativa de hallar su gracia, Señor. Gracias, Señor, por considerarnos, Señor, tan especial y por darnos este evangelio a cada uno de nosotros, Señor. Padre, por favor, permítanos compartir su evangelio, anunciar este evangelio, Señor, constantemente, Señor, día a día. Padre, de verdad, queremos hallar la gracia, Señor, también en las diferentes áreas, en las diferentes actividades que realizamos, Señor, aquí también en la iglesia, Señor. Padre, así como esos 4 leprosos, Señor, que realmente no tenían condición alguna, Señor, pero hallando la gracia, Señor, ellos se podían ver, Señor. Su única esperanza era avanzar, Señor, avanzar según la promesa de lo que el siervo había dicho, Señor. Mañana a estas horas, Señor, una promesa que llega a cada uno de nuestros corazones, Señor. Padre, por favor, le pedimos su misericordia y su gracia, Señor, para tener también este corazón y no pensar, Señor, tal vez, Señor, en las situaciones o algunas consecuencias, Señor, que tal vez cada uno de los hermanos tiene en su corazón, Señor. Permítanos hallar la gracia y avanzar como estos 4 leprosos, Señor, por la fe, Señor. Gracias le damos en esta noche, Señor. Así oramos en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, esta noche estamos muy agradecidos. Y entre los hermanos que desean pasar a testificar, ¿sí? Libremente pueden pasar. También voy a pedir a los hermanos que están en la parte de atrás, pueden pasar aquí, hay no bastante espacio en la parte de adelante y juntos iniciar de manera ordenada. Amén, hermanos. También voy a pedir a los hermanos, hoy al finalizar el culto, ¿no? Cuando estemos en el tiempo de oración, cuando oremos de dos en dos o tres en tres, evitar movernos una vez finalizar la oración, ¿sí? Especialmente con las sillas. Amén, hermanos. No, de manera silenciosa nos vamos a mover para no causar interrupción y no interrumpir a los demás hermanos que están orando. Sí. Entonces, esta noche, hermanos, ¿quién desea pasar a testificar? ¿Quién desea pasar a testificar cómo Dios está trabajando en el corazón? Cómo Dios nos permite hallar la gracia en estos días. ¿No hay testimonio, hermanos, esta noche? Nada. De verdad, ¿no? Escuchando la prédica del domingo, en mi corazón yo meditaba mucho, ¿sí? Porque fuertemente llegaba a mi corazón, ¿no? La exhortación. Muchas veces mi corazón, sin darme cuenta, se cree igual, ¿no? Como decía pastor, como un creador así, al nivel de Dios igual, ¿no? Olvidando que solamente soy una criatura, que no tengo nada, ¿no? Para ofrecer, ¿no? Sin la gracia de Dios realmente yo no soy nada, ¿sí? Entonces por eso yo también oraba al Señor, ¿no? En mi corazón, para que Dios me permita tener la sensibilidad para avanzar, porque si yo pongo mi astucia o mi pensamiento, realmente no todo se puede destruir, ¿sí? Personalmente así pienso, ¿no? En mi corazón. Y yo no quiero eso también, ¿no? Ni en mi vida, ni en la vida de mi familia, ni tampoco quiero, ¿no? Como pastor dice, ¿no? Si personalmente yo también, ¿no? Tengo ese corazón así misterioso tal vez o silencioso, no solo yo soy destruido, sino también todo lo que está a mi alrededor, ¿no? Entonces por eso yo también oraba al Señor, decía, no, Señor, deme su gracia para avanzar, porque de verdad es una guerra, ¿no? Yo también así siento, porque día a día estar afuera, tal vez ir a los institutos y cosas así, no es lo mismo, ¿no? Que estar aquí en la iglesia. Por lo menos aquí en la iglesia, por la gracia de Dios, nosotros tenemos al siervo, ¿no? El siervo de Dios que constantemente nos está compartiendo, o incluso a veces nosotros no queremos ni siquiera acercarnos, así sentía en mi corazón. Pero personalmente, ¿no? Agradezco al Señor por todo lo que Dios me permite hasta ahora, aunque yo sé, ¿no? No soy digno, ¿no? De estar aquí, ni siquiera de sentarme ni entrar acá, ¿no? Pero por la gracia de Dios, yo veo, ¿no? Ah, de verdad, Dios tiene, ¿no? Como misericordia de mi vida, sí. Por eso estoy muy agradecido, hermanos. Entonces yo les pido también, ¿no? Que puedan orar, no solo por mi vida, sino también por mi familia, ¿no? Mis padres, mi hermano, y también por los hermanos aquí en la iglesia en general, ¿sí? Para que Dios también nos pueda dar su gracia. Entonces, entre los hermanos esta noche, alguien que desea pasar, hay un poco de tiempo antes de pasar al tiempo de las presentaciones, hermanos. Adelante, seminarista. Buenas noches. Sí quiero compartirles un poco de cómo es este tiempo. Voy a leer un versículo en Génesis 20, 20 desde el 8. Y creció el niño y fue destetado, e hizo Abraham un gran banquete el día que fue destetado Isaac. Y vio Sara que el hijo de Agar, la egipcia, el cual le había dado a luz a Abraham, se burlaba de su hijo Isaac. Por tanto dijo Abraham: echa a esta sierva y a su hijo, porque el hijo de esta sierva no ha de heredar con Isaac mi hijo. Nosotros pasamos clases de seminario, ¿no? Siempre vemos libro de Génesis. Desde que entré al seminario, solo libro de Génesis nomás. Entra nuevo seminarista, otra vez Génesis leemos. Desde el primer capítulo, así. Casi nunca hemos llegado hasta el 20, así. Recién, primera vez con un pastor, así. Llegamos al 20, de nuevo, nuevos seminaristas ingresaron, otra vez volvemos al 1, así. Pero de verdad, el libro de Génesis es muy bueno, así, porque prácticamente puedes ahí reflejarte, ¿no? ¿Qué corazón tiene Dios para tu vida? Sí. Y Este versículo, ¿no? El versículo 10 dice, ¿no? La última parte, porque el hijo de esta sierva no ha heredará con mi hijo, con Isaac mi hijo. La verdad, cuando somos pequeños, ¿no? Espiritualmente, Satanás fácilmente juega con nosotros. Yo experimento, ¿no? Bastante cómo me juega él, así como su títere a veces, ¿no? Entrándome un pensamiento así, jugando conmigo. La verdad, pastor, ¿no? Dentro de la oficina nos da muchas actividades. Y lo primero que viene a mi corazón, yo puedo hacerlo así. Eso viene a mi corazón, ¿no? Pero cuando ya no puedo hacerlo, viene gran como condenación, como gran, gran ¿no? ¿Por qué no puedo hacer? ¿Por qué no puedo creer así? Muchas cosas vienen así. Entonces, un día pastor nos decía, no, yo encargo muchas cosas así. Yo encargo, actualice esto, haga este proyecto, vaya al ministerio, así, cosas así muy imposibles, así. Así él nos decía, ¿no? Pero yo sé que ni Superman puede hacer eso, ni siquiera Dios mismo puede hacerlo, así nos decían una noche. Y yo siempre entendía como yo debo hacerlo así, debo hacerlo. Y en mi corazón se formaba, ¿no? Yo soy empleada acá, así, soy una empleada nomás, así. Y el pastor Andrés nomás se daba cuenta de ese corazón que tenía, ¿no? Cada vez solamente eso nomás, tú no eres empleada, así. Tú debes aprender a dirigir, tú debes aprender a coordinar, así. Tú debes aprender a humillar tu corazón para pedir ayuda, así. No eres empleada, así. Y me decía, yo he vivido mucho tiempo así, como empleado, como tú, así. La iglesia solo me hace trabajar, para la iglesia solo soy una empleada, así. Entonces, él ya había experimentado eso, ¿no? Ya había experimentado todo eso que yo estaba pasando. Entonces, nos compartía en la clase del seminario, ¿no? En este versículo, Ismael, ¿no? Ismael se burlaba de Isaac. Ismael era 8 años más mayor que Isaac, ¿no? Ismael en este versículo significa como Satanás, así. Y en Isaac es como la promesa. Entonces Dios ya dio promesa, ¿no? Para mi vida, así. En muchas promesas Él me dice que Él se va a encargar, así. Yo debo descansar, solamente eso, ¿no? Que Él va a trabajar, así. Pero yo acepto otro pensamiento, yo debo hacer, yo debo cambiar, yo debo esforzarme, así. Entonces así, ¿no? Dejo que como Ismael se burle de mí, se burle, pero aquí yo veo que Sara se da cuenta, ¿no? Que Ismael se burla de Isaac. Entonces yo mucho medito esa palabra, ¿no? Sara es el siervo de Dios, ¿no? El siervo de Dios no deja que Satanás así se burle de nosotros. Siempre por eso el siervo de Dios se da cuenta, ¿no? Como qué corazón tenemos. Por esa razón exhorta, por esa razón habla así. Entonces yo veía, ¿no? Como Dios me permite al siervo, ¿no? Para que la promesa de Dios se pueda cumplir en mi vida. Porque él dice, ¿no? Y Sara dice, de esta sierva no ha de heredar con Isaac mi hijo, así. Dios sí o sí quiere eliminar, yo ya tengo la promesa acá, ¿no? Dios quiere eliminar todo así lo que molesta a mi vida, ¿no? Por eso me pone a los siervos de Dios, no solamente a ellos, a varios de la iglesia, ¿no? A los seminaristas, a los mismos voluntarios, así, pueden ayudarme a mi vida. Y tengo mucho agradecimiento de estar acá, ¿no? Porque gracias a ellos, ¿no? La promesa puede permanecer en mi corazón, recordando lo que ellos me dicen, ¿no? Y quería pedirles una oración, ¿no? Por mi corazón. La verdad está lleno de pensamientos, como mucha maleza, ¿no? Ha entrado a mi corazón, a la promesa que Dios me dio, ¿no? Y eso quiero pedirles oración también por mi familia. Eso quería compartir, gracias. Sí, muchas gracias. Esta noche también queremos saludar a los hermanos que están conectados en Jerusalén Radio, en Bolivia, ¿no? Y a través de este medio, Dios está permitiendo en que en diferentes comunidades, lugares alejados, se escuche el Evangelio, hermanos. Pueden orar por los hermanos, sí, que es muy importante, aunque parece, ¿no?, que es muy lejos, muy distante, pero aún así Dios trabaja, hermanos. Amén. También a los hermanos que están conectados en las redes sociales, les pedimos también, ¿no?, que puedan participar de los cultos aquí, invitarles aquí a la iglesia y juntos, ¿sí?, tener la comunión, escuchando la palabra, orando juntos. Juntos también podemos, ¿no?, como tener agradecimiento al Señor. Por eso les invitamos a los hermanos que están en las redes sociales, poder participar aquí en la iglesia de manera presencial. Los días miércoles a partir de las 7:30 de la noche y los días domingos 10 de la mañana. Y en la semana también tenemos reuniones, ¿no?, por áreas, por grupos. También es muy importante participar. Esta noche, hermanos, voy a invitar al coro Nueva Alegría. Ellos nos van a interpretar dos alabanzas, el himno número 81, El Señor es muy precioso, el himno número 94, El Cordero de Dios. Entonces, juntos, hermanos, vamos a cantar. Amén, hermanos. ¿Trajeron sus himnarios? Algunos sí, algunos no. Hermanos, este es un tiempo muy especial, ¿sí?, para escuchar la palabra del Señor. Entonces, vamos a alabar a Dios. Amén, hermanos. Entonces, vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Adelante. Fuertes aplausos, por favor. Con el temor, ven. la oscuridad, ven al Señor Jesús. Él en la noche da seguridad, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Sí, agradecidos al coro por la presentación. ¿Los hermanos desean cantar? ¿Desean ser parte del coro, hermanos? Comuníquense con la hermana Silvia, hallando la gracia, Dios va a dar el talento. Amén, hermanos. Esta noche, por la gracia de Dios, vamos a escuchar la palabra del Señor. Adelante, pastor. Ah, sí, buenas noches. Camisa sí, quitas, hermana, hermana Naka. Sumaqta tukuy hermanos. Horizontes, libro de Josué, José, ¿no? Josué libro piña Horizontes. Chunka phisqayuqpi ujmanta chunka phisqayuqkama. Josué wakin hermanos manaraj chamusqankuchu kay iglesiaman, pero wakin Facebook niqta wakin hermanos qhipakuspa kasanku, pero kay qhallakuymanta hina mana chamunkuchu, pero uyarisanku chay Facebook nisqamanta chay wasillapi uyarisaq nispa wakin qhipakunku, chay inteligencia artificial nisqa sutin chay celular niqta uyarinankupaq allin cosa uj partepi, pero aswan sumaq kay iglesiaman chayamuspa uyarina palabrata. Picha chamunkichis iglesiaman chay qhallakuyninta atipaspa chamun chay hermanos pata tiyapun aswan esperanza nisqa chanta hamuspa kan piensaykunas wakin hermanos pierdespa qhipakunkuña aswan fácil kay aswan kusa nispa chay inteligencia artificial nisqa chaynejta as allin kaspa hina chay yuyasqankuman hina wakin hermanos casarakuspa kanku iglesiapi chanta casarakuspa unquq kaspa chanta jisq'on killasmanta papas o mama tukuspa kanqa uj día nispa, pero Dios tata qospa kan uj situacionta hina y allinta preocupakuspa kan wakinkuna nacichikunankupaq cesaria nisqata ruwachikuspa kanku mana chay parto normalpichu kapun wawa chay parto normalpi cuestan manas facilchu wawaspis chay Parto normal wan kaspa as diferente, mana kikinchu chay wawa sufrillantaj mamapis sufrillantaj chaypi kashaspa chaypi uj yachan imatataj yachan mana facilchu kay mundopi kana wa rikhurimusqanmantapacha chaytapis pay chaymantapacha pay chay wawapis allin diferente waj wawanejta chay cirujia nisqamanta aswan kusa nispa pero wawa mana, mana allin uj problema jamuspa chay wawa as mana kikinchu ujinata. Imaraykutaj chayta parlarani wakinkuna jamunkichis chay allin jamuspa kankichis wakinpis qhepakuspa wasipi kusallataj pero pierdespa jinallantaj chiripis kachun aswan kusa jamunankukama iglesiaman chay piensasqanku jina aswan facil atipanapaj allin facilta munaspa qhepanpi kikillantataj munan. Allinllachu hermanos entiendewankichischu wakinkuna chay inteligencia artificial nispa chay Facebook nejta uyarispa kashankichis pero ujpiwan jamuychis iglesiaman amen. Ari kunan tuta tarinkichischu Josué libropi nispa chay wawasnin Israelmanta pantasqanku chay anatema nisqaman imaraykuchus chay Acan chay wawan Carmi wawan chay Zabdi wawan chay Zera chay tribu de Juda nisqamanta chay rabiakuynin Jehovajta phiñakusqa chanta Josué kachaspa kasqa runasta chay oriente de Betel nisqaman paykuna nisqanku wichariychis y rigsiychis chay jallp'ata paykuna wicharisqanku y chanta kutimuspa Josueta nisqanku ama wichariychischu tukuy llajtamanta chay 30 mil runas jap'ispa chay uj chhika kaspa chanta wicharisqanku chay llajtamanta chay uj chay Ai nisqa chaymanta wañuchispa kasqanku chay 30 mil runasta chay punkumanta chay Sebarin nisqakama chanta atipaspa kasqanku chay juraykuyninpi chay sonqon chay llajtapi chay runaspata sayk'usqa chanta Josué chay vestidosninta llik'iytawan chay arca de Jehova nisqaman chay ancianos Israelmanta polvota jich'asqanku umankupi chanta Josué nisqa imaraykutaj pasachispa kanki chay llajtamanta entreganawayku karqa makiykupi chay amorreos nisqata ma noqaykuta phirinawaykupaj noqayku qhepakuykuman karqa chay Jordan ladopi nispa. Ay Señor imanintaj chay Israel kutimuspa kan chay chay cananeos chay tukuy tiyakojkuna chay jallp'api uyarispa y imatataj chanta ruwanki qan jatun kaspa Jehova nisqa. Josueta jatarikuy, imaraykutaj qan ajinata kaspa kanki? Chanta Israel p'akispa kan chay pajtuyta y noqa kacharqani chay chanta waqaychaspa chay seres nisqa chay Israelmanta chay wawas mana kankumanchu enemigo frentenkupi sino ñawpajninpi chay enemigosmanta entonces kutiriponqanku qhepa ladoman jamuspa chay anatema jinaman chay mana phirinkichu chay anatemata chay entonces jatariy santificaspa kay chay llajtata jatarikuy imaraykuchus Jehova Dios Israelmanta nin ajinata anatema chay ñawpajpi chay Israelmanta mana atinkichu chay atipayta chay enemigosta imaraykuchus anatema nisqataraj qhechunaykichis tiyan qankunamanta. Chayrayku qankuna chimpaykuychis chay tutamantapacha chay tribusman Jehovataj chayta chay wasi Jehova chay wasita jap'ispa pay sorprendekuspa chay anatema chay ruphasqa kanqa y chay pajtunta Dios tatajta phirispa kan chay maldad jina kasqa chay Israelpi. Josué 7pi ñawrinchis ujmanta 15kama chijllayninpi. Qankuna ñawirispachu kankichis tukuy hermanos? Noqanchis jap'ispa salvacionta congregaspa iglesiaman salvacionta entiendespa allin jatun hermanos. Kay mundopi askha runas kawsanku mana Boliviallapichu 12 millonesman 13 millonesman jina chimpayuspa Boliviapi ajina kawsajkuna runas tiyakunchis. Chay chhikamantapacha maskha hermanostaq salvacionta jap'ispa kankichis allin pisilla pero internet nejta askhas participallankutaq kunan qhawarispa pisilla hermanos pero chayrayku iglesiapi kashaspa allin jatun bendición. Amen. Qankunapis ajinatachu sientekunkichis jatun bendición chay. Noqapis kaypi kashani jawapi kan askha runas sumaq inteligente sumaq piensayniyuq yuyayniyuq chanta iglesiapi kaspa noqanchis allin jatun bendición chanta jap'ispaña chay salvacionta jatun bendicionniyuq kanchis ajinata parlarispa kashanchis chay salvacionta jap'iytawan necesitanchis imatataq necesitanchis ñawirispa Bibliata uj sumaq wawapis nacekunman mosoj wawa jina kanchis imaraykuchus espiritualmente espiritupi Bibliapi ima nintaj qan uj wawa jina nacekuspa kanki chay ñawirispa kasunchis chay primera de Pedro nisqapi primera de Pedro nisqapi t'aqaynin iskaypi chijllaynin iskayllapitaj deseaychis wawa imatas nacekushan ajinata chay leche espiritual nisqata mana adulterada jina kananpaj qankuna wiñanaykichispaj. Noqanchis ninchis Jesucristo wañun juchayrayku noqanchis kanchis llimphu runas chay palabra Dios tatajta jina entiendespa kaspa uj wawa jina. Recién nacekuspapis kanman jina. Chay wawa nacekuspa imatataj necesitanchis? Chay wawata jinallata saqesun chay wañunqa, nimata qosun chay pay necesitaspa kan chay lecheta. Bibliapi imatataj parlashan chay leche uj wawa nacekun chay lecheta tomanan tiyan pero kay espiritual espiritupi parlaspa noqanchis necesitanchis palabranta Dios tatajta chayrayku chayta niyta munan chay leche no adulterada nisqa uj wawa nacekuytawan necesitan lechenta mamanpata imapaj wiñanampaj mana onqonampaj wiñanampaj tiyakun kawsanampaj allinta. Kaypi ima nintaj kay leche espiritual nispa nin imaynatataj wiñanan tiyan kaypi parlashan espiritua espiritunchisman wiñanampaj ima niytataj munan kay kawsay creenapi wiñananchis tiyan hermanos wiñanan tiyan hermanos imaraykutaj wiñasun imaraykuchus paynejta wiñanapaj imapaj salvación nisqapaj ima salvacionmantataj parlashan hermanos problemaspis jamun enemiguspis jamun pero chaymanta salvawanchis chayta niyta munan chayrayku juch'uy wawa kaspa imallapis jamuspa charay imallapis atipanman chayrayku wiñanan tiyan allinta chayrayku mana noqanchis as mana as atisunmanchu mediyta pero Bibliapi willashawanchis wiñananchista mana wiñasun chay sufrisunchis wakin hermanos piensanku noqa salvo kani noqa wawan kani pero wawa jinallaraj ima problemallapis jamojtin chay waqachin llakichin imaynatataj chay kawsayta kusikuywan tiyanqa chaymanta willashan chay salvacionta jap'isqanmantaña iglesia nejta wiñanan tiyan yachanan tiyan entiendey atinkichis chay parteta hermanos espiritualmente noqa 20 watasta kaspa arí chay tiempopipis importante pero wiñanan tiyan wakinkuna askha watas jamunku iglesiaman pero chay wakinpata chay creencia nisqa chay wakinpata juch'iy wakinpata jatun imaynatataj wiñananchis tiyan hermanos imaynata chay leche espiritual nisqawan mana chay adulterada nisqawanchu chay iglesiaman jamuspa yachaqaspa chayta tomaspa chay leche pura puruta chaymanta yachaqaspa uj guiata jap'ispa chanta wiñaspa kan chayrayku problemapis dificultadpis jamun pay atipaspa kan chay enemigota pero wawa jina kaspa juch'iyllaraj mana wiñay atinchu imaynatataj rikuy atisunman jamuspa chay discusiones ima ima mana atinchu puriyta trancakuspa kan chayrayku llakiy jamun chayrayku sufriy qallarin chayrayku necesitaspa kan yachay yachanan tiyan chay salvacionta jap'isqanmantaña imaynatataj kawsananchis tiyan kusisqas kunan ñawirinchis tomay qallarinanchis tiyan chay leche espiritual nisqata. Chay puru lecheta chayrayku jamuspa iglesiaman iglesiata churaspa kan Dios tata chaypi yachaspa kama iglesiapi jawapi mana atinchu jap'iqakuyta imallatapis wakin hermanos ninku tawa horasmanta tutamantapacha jatarini chanta leeni wasiypi pero Bibliapi maypichus jap'iqanan tiyan yachankichis maypitaj qhelqasqa kashan maypi chayrayku necesitankichis jap'iqayta maypi uj runa jamsaspa kasqa Jericomantapacha imataj pasasqa ari suwachikuspa kasqa maqarpachikuytawan as wañusqa jina kasqa chayrayku samaritano yanapaspa kasqa chayrayku noqanchis urmasqanchis chay juchapi ni jayk'aj atipay atisqanchischu chay juchata chaynejtataj uj samaritano jamuspa chay llanthunpitaj Jesucristo pay jamuspa noqanchista salvawarqanchis chayrayku Jesus salvawasqanchismantawan maypitaj saqespa karqa maypitaj saqesqa restaurantepichu saqesqa maypi chay mesonero nisqapi mesón nisqapi chaypi saqesqa chay mesonpi chay samaritano entregaspa kasqa imata denario nisqata chay qolqeta entregaspa kasqa pimantaj mesonero nisqaman mana ni pillamanpis mesoneroman entregaspa kasqa chay iglesia chaypi mesones chay iglesia ukhupi pitaj kan mesonero uj guía ari achay makinman saqespa chayrayku cuidapuway kayta qhawaripuway chay onqosqata nispa nisqa pitataj qhawarisqa chay onqosqata chayrayku cuidaspa gastanqa chay kutimojtiy noqa kutichipusqayki nisqa noqa pagapusqayki nispa nisqa chayrayku uj llanthu jina kay kawsayninchis creenciapi chayrayku chay samaritano saqespa kasqa chay iglesiapi iglesia ukhupipis pitaj kashan uj guía mesonero nisqa paypi entregasqa qankuna salvacionta jap'iytawan kusisqachu kashankichis entonces qankuna iglesiaman jamuspa imaynataj amén hermanos o manachu ña kay hermanos participaspa Facebook nejta imaninkutaj ari kay iglesiapi ari kay iglesia cuerpon Jesucristojta kunan imaynatachus ujchasqa kashanchis ajinata chay sutin iglesia kay noqanchis ujchanakunchis hermanos ukhupi ajina chay kay iglesia ukhupi jap'iqaspa wiñay atinkichis ah pastor tutamanta jatarispa leespa Bibliata ajina cosachu manachu ari cosa chaypis ruway atin pero jamunallantaj tiyan kay iglesiaman chanta iglesiamanta jap'iqaspa chaypi wiñanqa chayta noqa parlay munani chay jap'iqaytawan noqa kusisqa kaspa chanta jap'iqaytawan cuestan discutin mana aceptay munanchu mana munanchu guiata jap'iqayta chaypitaj choque tiyan ah noqa salvo kani Dios tata trabajanqa noqawan ari cierto chay uj partepiri chocaspa kan chay guianapaj ima niytataj munan chay pillapis noqata guiaspa kanqa salvación jap'iytawan kusisqa kan kusisqa agradecespa Dios tataman imaraykuchus salvacionta jaywawarqa. Sacrificaspa Jesucristota chaypi kusisqa kasan. Chanta chamuytawan iglesiaman uyarispa ujchikanmanta ujchikan iglesiapi chanta allin fuerte tiyan ima chay guianan tiyan chay. Imaraykutaj willanay tiyan imaraykutaj guianta japinay tiyan mayk'ajkamataj tiyasaj chay mana allinchu incomodo chay noqapis kikillantaj imarayku noqa parlanay tiyan tukuy imata. Imaraykutaj noqa tapurikunay tiyan jap'inay tiyan chay guianta Dios tata noqapi Espiritu Santo noqapi kashan noqa imatataj q'altun willanaychu tiyan tapurikunay tiyan qankuna piensankichikchu manachu noqa iglesiaman jamuni chanta ofrenday munani chay eventoman rini noqa ruwani imaraykutaj noqata tapuwan imaraykutaj noqa willanay tiyan noqa jap'iqanay tiyan guianta nispa mana gustanchu noqamanpis ajinata pero iglesiapi kashaspa Dios tata sapa ujtapis yachachispa kawanchis imaraykuchus imaraykutaj noqa jap'eqanay tiyan chay guiata chay iglesia nejta chay siervon Dios tatajta jap'iqanman kunanpis mana chay facilchu noqa munanipuni chaymanta kawsayta imaynatataj kawsay munani noqaj munasqayman jina noqaman chay gustawan chayta munani ruwayta iglesia frenawan chay siervon Dios tatajta waj ujinamanta guiawaspaqa mana munanichu aceptayta chanta ashkha kutipi noqa fracasaspa sufrispa uj chhikamanta uj chhikan Dios tata yachachiwaspa karqa chayrayku aswan kusa guiata jap'eqana. Imaynataj kanman hermanos qankunamanpis gustasunkichikchu guiasqa kanaykichis willaspa pastor noqa jap'eqasaj wich'uspa ari noqa ajinatachu tiyaspa kan facilchu chay. Mana facilchu noqapajpis mana facilchu karqa chay tuta uyariychis allinmanta allin jatun kayman imaynachus kasqanmanta chay willanan tiyan kay kawsay creenapi chay salvación juchamanta chay problemas tiyan situaciones tiyan mal piensaykunas chaymanta chay sufrimiento chamuspa tiyan chay wiñasqari wiñaspari chay atipaspa kan kunan tutapi ñawirinchis chay libro de Josué nisqapi chayrayku noqanchis ñawirispa Bibliata entiendenchis imaynatachus Josué chay wawasnin Israelmanta pantayasqanku chay anatema nisqa chay wawasnin chay Acan, Carmi, Sapi, Zera, tribu de Juda nisqata chay phiñakuynin Jehovajtataj chayasqa chay Israel wawasman. Imaynatataj nin phiñakusqa Dios tata nin Israel llajtapaj chaypi Acam nisqa chay Acam nisqa jap'isqa chay anatema nisqata chaynejtataj Dios tata phiñakusqa sinchimanta phiñakuytawan chay Israelpaj imataj chanta pasasqa chay waj llajta kasqa chay jallp'a Canaan nisqa. Chay jallp'a Canaán nisqaman chayaspa, chayasqanku chay Jericó nisqaman. Chay pueblo Israelmanta llojsimuspa Moisesnejta Dios tata dirigispa kasqa. 40 watasta kashasqanku desiertopi, wakinkuna wañusqanku. Caleb, Josué nisqawan chaylla qhepakusqanku. Josuenejta chay guiaspa chay pueblo de Israelesta, chay israelitasta chayasqanku chay jallp'a Canaán nisqaman, chanta chay yaykushasqa chay jallp'aman Canaán nisqaman kasqa uj jatun mayu Jordán nisqa, chayta pasananku karqa, pero kicharisqa chay puka mayuta. Chanta Josuepis kikillantataj, Josué chay fenejta apoyakuspa Dios tatapi yaykusunchis chay jallp'a Canaán nisqaman, chay mayu Jordán nisqata pasasun, chaypis kicharikullasqataj paypajpis chay mayu Jordán. Chanta chay ñanta purispa chayasqanku chay Canaán nisqaman. Chay waj llajtaman chayaytawan Jericó nisqa chay llajtaman chayasqanku. Chanta Dios tata nisqa Josué ama manchikuychu, confiay noqapi, noqa kasaj qanwan, noqa yanapasqayki qanta, qan ñawpajman riy nispa. Chay llajta Jericó nisqaman chay jatun llajta karqa. Chanta kasqa uj perqa phatu jina chay Jericó nisqapi. Josué niraj yaykushajtin chay Jericoman rikusqa iskay espiasta. Maypitaj chay espías iskay kasharqa? Ramera Rahab nisqa. Chay ramera maypitaj tiyakorqa? Chay perqapi uj wasisitu jina uj perqapi kaspa, imaginakuychis imaynachus kasqanta. Chay perqapi phatu kaspa, chay perqa phatu karqa. Chanta chaypi chay perqapi allin difícil kaspa karqa, pero Dios tata nerqa ama manchikuychu, ama preocupakuychu Josué. 6 diasta muyunki nisqa, uj día, iskay día, uj día chay muronta muyunanku karqa. Chanta 7 kutita muyuspa chay qhaparispa, chanta Dios tata phirinan karqa chay perqata. Chayrayku Jehová nisqa chay pueblo de Israelman ya uj diapi uj muyu ujta muyunanku karqa. 6 diapi, 7 diapi Dios tata qhaparejtinku phirenqa chay perqata. Ajinata nisqa Jehová Dios parlasqa uj kutitawan. Imatataj parlasqa? Josué libropi ñawirisunchis 6pi. Josué 6pi chijllaynin 12mantapacha. Josué jatarikusqa tutamanta y sacerdoteta jap'isqanku chay arca Jehová nisqamanta. 7 sacerdotes apasqanku 7 bocinasta chay ñawpajninta chay arca de Jehová nispa rispa kasqanku, tocaspa chay bocinasta, chay runastaj rispa kasqanku y ajinata. Chanta kutirispa kasqanku chay campamentoman. Chay 7 diapi jataripusqanku. Chay sacerdotes tocaspa kasqanku chay bocinasta y Josué nisqa chay pueblota qhapariychis, imaraykuchus Jehová entregaspa kasunkichis chay llajtata. Chay llajtari kasqa anatema Jehovaman tukuy ruwasqankuwan chaypi Rahab chay ramera nisqa pay kawsaspa kanqa chay pakakuspa chay mensajeros kachamuspa. 18ta tukuy ñawirisunchis. Dios 1 2 3. Noqanchis tukuy noqanchis waqaychakunanchis tiyan chay anatema nisqamanta mana atokaspa chay anatema nisqata mana ruwanapaj chay campamento nisqapi. Chay tukuyta Jehová Dios parlaspa kasqa. Noqanchis waqaychakunanchis tiyan chay anatema nisqamanta mana atokaykunaychis tiyan chay anatema chay campamento de Israel nisqa chay llajta chay mana atokaykunankuchu tiyan chay Dios tatajta. Pero kunan tuta ñawirispa kanchis Dios tata parlaspa kasqa Josueman chay llajta Israelman Josué yanapaspa kanqa imaraykuchus chay perqa phirikonqa chayrayku mana chay atokaykunqa chay anatema kaspa kanqa. Chanta imataj pasasqa hermanos? Pitaj suwasqa, pitaj atokaykusqa chayta Acán nisqa chayta ni pipis yacharqankuchu. Chay llajtapi jatun kaspa manas atikuspa jinarqachu, pero Dios tata jatunmanta llank'aspa kasqa. Dios tata nisqa ujta iskayta muyuspa kasqa chay muyu perqata 7 diasta, pero Dios tata llank'aspa kasqa. Ya Dios tata noqanchiswan kashan, Dios tata phirispa kan, chaypi atacaspa kasqanku, chayrayku conquistasqanku, chaymanta manchay kusisqa karqanku chayray, pero ni pipis yacharqankuchu chay anatema nisqata atokaykusqa chay Acán nisqa. Chay uj ciudad imamin sutikusqa, imata sutin hermanos? Imata sutin chay ujnin llajta? Ai nisqa, Ai nisqa, Ai nisqa. Chay jatun karqa, mas atikunanta jinachu karqa, atikunanpaj jinachu karqa. Allin kallpayoj karqa chay pueblo de Israelmanta atacaspa chay iskay ciudadta allin juch'uy kaspa. Ya manaña tukuy wicharinanchis manaña tukuy wicharinanchis qosachu nispa. Chanta Josué kachasqa Jericomantapacha chay Ai nisqa llajtaman, chay Belaben nisqa chay ladoman, oriente ladoman, chay nispataj nisqa rejsiychis chay jallp'ata, paykunata rejsisqanku chay jallp'ata Ai nisqata, y mana tukuy wichariychischu, wakillan wichariychis 2000, 3000 runaslla, chaypi ama fatigakuychischu. Chay llajta karqa juch'uylla, mana allin jatunchu. Ama q'altuykichis wichariychischu. Chayrayku juch'uy llajtalla 2000, 3000 ajina runaslla wicharispa atinku atipayta nispa. Uyarispa kusalla chay nisqa chanta wicharisqanku imataq pasasqa, imataq qhawarisunchis tawapi chayta wicharisqanku 3000 runas chanta paykuna fácil fácil nispa tukuy parlasqanku conquistananku gana atipanankupaj chay pero chanta t'ijurikusqanku chanta chay Israelmanta chay soldados tiyaykuspa kasqanku chaypi wañuchisqanku chay 36 runasta chaypi atipaspa kasqanku chanta wakin wañusqanku y wañuspa kasqanku soldados pueblo Israelmanta wañusqanku chayrayku chay llaqtamanta Israelmanta maqanakuspa chay Jericó contranpi tukuy piensasqanku ay imposible pitaq chay perqata phirinqa nispa pero chay palabran Diospa palabranman hina paykuna muyuspa entonces phirikusqa paykuna rikusqanku chayrayku aswan kallpanku fuerzankupis karqa imaraykuchus paykuna rikuranku Dios tata kashan ñuqanchiswan waj llaqtapi aswan juch'iy Dios tata ñuqanchiswan kaspa allin fácil chanta Dios tata chay batallata ruwaspa wañusqanku chaypitaq sunqunku pisiyapusqa mana entiendey atirankuchu imachus pasasqanta kay kawsayninchispi imataq pasashan ya hermanos rikuy atinkichischu kaypi a ver qhawarisunchis. Chay Josué llik'isqa chay p'achanta chanta k'umuyukusqa chay arcaj ñawpajninpi tardekama chay ancianostaj jich'asqanku polvota umasninkuman. Imapajtaj Dios tata orqhosqa fracasananchispaj chayrayku atipaspa kasqa chay Jericó llaqtata. Imaraykutaj Dios tata yanapaspa karqa chay Jericó fracasasunchis chay entonces ñawpajmanpacha fracasananchis karqa nisqanku. Kaypi imaraykutaq juch'iy llaqtapi ñuqanchis atipachikunchis nispa nisqanku. Chaypi Josué ima nisqataq? Josué nisqa imaraykuchus chay cananeos nisqa tukuy tiyakojkuna chay jallp'api uyarispa kanqanku imuykuwasuntaj tukuy sutinchistapis borranqanku y qan imatataj ruwanki jatunchaspa sutiykita chaypipis Josué mana entiendey atarqachu imaraykutaj ruwarqa jinata imaraykutaj chay Jericota atipachiwanchis jatun kaspa Dios tata ñawpaj atipachispa kasqa imaraykutaj kay juch'iy llaqtapi ñuqanchista fracasachiwanchis nispa. Josué ajinata K'umuykuspa mañakuspa Dios tatamanta, Dios tata parlasqa chay chijlaynin chunkapi nin. Jatarikuy, imaraykutaq qan, imaraykutaq qankuna waqanki llakikunki, jatarikuy Jehova Dios tata nisqa chay pueblo Israelmanta anatemata jap'isqa kasqanku. Noqa parlarqanipis pay phirispa kay palabrayta paykuna deseonkuman jina jap'ispa chayrayku noqa phiñasqa kashani. Chayrayku mana noqa kay munanichu chay pueblo de Israel nisqa mana noqa ña yanapay munanichu nispa. Chanta pimantaq urqhun piman chay anatemapita Acan nisqa. Pay urqhuspa Dios tata watejmanta chay pueblo de Israelman Dios tata llank'anqa nispa. Qhawarisunchis. Israel juchallisqa y p'akisqa chay pactota chanta jap'isqanku anatema nisqata llullakunku chanta waqaychaspa kasqanku chay chaynejtataj kay Israel wawan mana atenqankuchu atipayta chay enemigosninkuta chay imaraykuchus jamuspa kanku anatema nisqamanta mana kasaj manaña paykunawan kasajchu mana atipay atiychu anatema nisqata chay noqayku ukhumanta jatarikuychis santificaspa kaychis chay llajtata imaraykuchus tutamanta Jehova Dios anatema tiyapusunki qampata Israel mana atinkichu atipayta chay enemigosniykita tukuy anatemata chay qankuna ukhumanta chaypi uyarispa cuenta qokuspa chay pueblopi tiyan problema, ima problemataj tiyan anatema nisqa chayrayku mana Dios tata paykunawan llank'ay munanñachu chayrayku uj juch'iy llajtatapis manaña atinchischu atipayta chayrayku Dios tata watejmanta chaypi kasaj y watejmanta llank'asaj chanta q'ayantin tutamanta chay pueblo Israelmanta ujchachakusqanku pero chaypi Dios tata dirigisqa chay anatema nisqata chari qhawarisunchis. Kay 18niyojpi llojsimun. Qayllaykuspa kasqa qhari wawasta y Acam nisqa chay Carmi wawan kaspa Josué nisqa Acanta waway glorificay Dios tatata chay Israelmanta y alabay y qan imatachá ruwasqaykita willariy ama pakaychu. Acam kutichisqa Josueman nispa noqa cheqanmanta juchallini Diosta Jehová contranpi Dios Israelmanta ajinata ruwaspa karqani noqa rikorqani chay manto babilónico nisqa allin cosa kasqanta chay 200 siclos qolqemanta y qori chaymantapis chayta noqa munaspa karqani sinchimantapuni jap'ispa chayta pakasqa kashan chay jallp'a ukhupi noqa pakaspa karqani. Chayrayku pay atacaspa allin cosa karqa pero Dios tata nisqa ama kayta atokaychischu atokaywish chay anatema nisqa kankichis chayrayku Dios tata maqankunawan kanqachu nispa pero Acam uyarispa pero deseon karqa allin fuerte chanta. Chay qolqe kasqa chay lingote nisqa chay qorimanta chayta munaspa karqa allinmanta. Chayrayku uyarispa chay palabranta Dios tatajta menospreciaspa palabranta Dios tatajta jap'isqa chanta pakasqa chayrayku chanta llullakusqa chay pay piensaspa karqa ni pipis yachanchu chayrayku chay llajtapi wañusqanku mana piensay atisqachu juch'uy llajta tiyan chaypi Josué humillakuspa mañakuspa Dios tatamanta k'umuyuspa chanta chaypi karqa problema. Ima problemataj karqa? Menospreciaspa palabranta Dios tatajta munasqanman jina chanta pakayusqa chayrayku mana cheqamanta parlaspa pakasqa. Chayrayku wañusqanku chay Israel llajtapi. Ajinallatapuni kanqanku chay Israel fracasanqa nispa chayrayku Josué mañakusqa Dios tatamanta problema Acán chay Acanta wañuchiychis nispa. Chayrayku Acán willaspa kasqa noqaj deseo allin jatun karqa mana dejay atarqanichu nispa. Chanta qhawarisunchis wajta chay 25pi. Josué nisqa jatarichisqanku uj rumista kunankama Jehovari phiñakuyninmanta chay Valle de Acor nisqa chaykama chay llajta Israelpi ruphachisqanku chay phiñayninri Jehovajta calmakusqa ama manchikuychu nitaj desmayaychu nisqa nisqanku wichariy chay Ai nisqa llajtaman noqa entregaspa kani chay llajtaman chay jallp'anta watejmanta chanta Dios tata Josuewan kaspa pueblo de Israelwan riychis ya noqa qankunawan risaj ama manchikuychischu watejmanta kunan ch'isipi imaraykutaj chayta parlaspa kanchis uyariy atinkichischu chay uj historia jinata willaspa kashani chay salvacionmantaña jap'isqanchismanta hermanos trancakuspa kanchis jap'eqanchis chay salvacionta pero uj tiempo Dios tata yanapawanchis allinta sumajta riwanchis kay kawsayninchispipis sumaj kan mana Dios tata mana yanapawanchis chay mana atinchis chanta llakiyniypis imapis jamun chanta ñawirispa kaypi ni pipis yacharqachu chay problemata imataj pasashan imaraykutaj wañurqanku imaraykutaj fracasaspa kanku imaraykutaj mana avanzay atinkuchu imataj chay problema pitaj chayta yacharqa hermanos pitaj yacharqa Dios yachan tukuy imata arí pero pitaj yacharqa chay problema kasqanta chay pueblo de Israelmanta Josué nisqa Josuella yacharqa pay sapanlla tukuy Israelmantapis sumaj salvos karqanku pero Josuella yachaspa karqa Josué waqaspa kasqa llakikuspa kasqa mañakuspa kasqa Jehovaman yanapaway kaymanta chay Israelmanta pacha kaykama apamuwaspa kayku chaypajcha apamuwayku nispa Josué imatataj ruwasanki jatarikuy imaraykutaj qan ajina kashanki jatarikuy. Chay anatema nisqa. Chay anatemata chinkachiy, chay noqa watejmanta llank'asaj qanwan ima kasaj nispa nisqa. Amén, hermanos. Qan yachara, pitaq yacharqa chayta? Josué yacharqa. Chay pueblo Israelmanta imaynachus kasqanta. Qan yachankichu Moisés dirigispa kasqa chay desiertopi pueblo de Israelta? Imaynatataq chay llaqta Israelmanta siempre tiyan problemas chay llaqta Israelmanta pimanta? Dios tata ladoman. Imaraykutaq Dios tata ajinata permitisqa chay ñan fierota? Ni yakupis kanchu, paykuna quejakuspa kasqanku contranpi Dios tatajta. Imaginakuychis hermanos, parlaspa contranta Dios tatajta. Noqapis mana, chay pueblo Israelmantapis mana. Chay Moisés nejta orakuspa Dios tataman mañakuspa chay palabranta willaspa chay guiaspa karqanku chay 10 wata watasta. Chay rikuchispa chay obranta Dios tatajta ñawpajman rarqanku. Chanta chayasarqankuña chay llaqta Canaán nisqaman. Moisésqa ma atinkichu chayta chay jallp'aman Canaán nisqaman. Maypitaq chay lluqsimun ñawirisunchis Deuteronomio nisqapi, Deuteronomio libropi 31-pi. Ña chayasqankuña chay Canaán nisqaman, pero chaypi parlasqa Dios tata Moisesman. Tukuy Israelkunapaj kunan día 120 watayojña kani mana lluqsiy atinichu. Jehová nin mana pasananchista kay Jordán nisqata. Jehová Dios pay destruyispa kanqa kay llaqtasta qanpaj ñawpajniykipi. Chanta heredanqa chay Josué nisqa chay pasaspa kanqa imaynatachus Jehová nispa nisqa nisqanman jina. Moisés guiasasqa chay llaqtaman Canaán nisqaman. Kunan mashkha watayojtaj kasarqa Moisés? 120 watasniyoj viejituña kasqa. Kunan mana yachanchu ni lluqsiytapis yaykuytapis. Imatataq niyta munan? Kunan difícil guiana chay pueblo Israelta nispa. Imatataq parlasan? Heredaspa kanqa. Josué jap'iqaspa apanqa chay llaqta Canaán nisqaman. Chayta willasan. ¿Cierto, hermanos? Ya qhawarisunchis. Suqtapi kasan. Ama manchikuychischu, imaraykuchus Jehová Dios tatayki mana saqesonqachu nitaq kacharpasonqachu. Mana Josué preocupakuychu. Noqa imaynatachá Moiseswan llank'arqani, qanwanpis kikillantataq ruwasaj nispa nisqa. Chay Moisés manaña atarqachu chari. Chay chijllaynin kinsapi Jehová Dios tatan pay destruispa kanqa chay llajtasta ñawpajniykipi kajkunasta. Chayta parlasan Moisés, pitataj parlasan Josueman. Josueta parlapayasan. Josué pasaspa kanqa imaynatachus Jehová imaynatachus nerqa ajinata. Imatataj nisqa Jehová? Ñawpajsitutaña parlayusqa ichari chay partemanta ya Jehová ima nisqataj chay libro Números nisqapi llojsisan llojsimus willasan Números 27niyojpi chijllaynin 12niyojpi. Libro de Números 27 chijllaynin 12niyojpi chayta pala ñawirisanchis chay Bibliamanta mask'aspa entiendey atinkichischu chay llajtamantapacha kay ajina nispa nisan chay Números imanintaj Jehová nisqa wichariy Moisés rikunkitaj chay imayqen jallp'atachus qorqani chay pueblo de Israelman nispa. Jehová nisqa Moisesman imatataj nisqa chay viejituña kaspa manaña atinichu pero heredaytaña munarqa chay Josueman chay sonqonta Dios tatajta guiaspa chay apanan karqa chay jallp'a Canaán nisqaman. Chanta imatataj nin imaynatataj nin chay Jehová Números 27niyojpi imanintaj chijllaynin 13yojpi chanta rikusqaykimanta qan ujchachaspa chay llajtaykimanta qan chay Aaronpis wañupuspa kasqa qanpis wañullankitaj nispa. Chanta nin qan rebelde kasqanki mana santificaspa chay yakusman chay ñawisninkuman paykunaman. Jehová nispa nisqa kutichisqa Jehovata. Kaypi ujllata ñawirisunchis 1 2 3. Churaychis Jehovaman Dios espiritusmanta tukuy aycha cuerpomanta uj runa chay congregación chay llojsispa kaychis paypaj ñawpajninpi yaykuspa paypaj ñawpajninpi llojsispa chay congregacionnin Dios tatajta mana ovejas jina kanankupaj mana ovejas uj pastorniyoj jina kanankupaj. Moisés ima nisantaj qan mana atinkichu yaykuyta chay jallp'a Canaán nisqaman qan kaypi wañunki. Chanta chayta willaspa Moisés piensarqa imatataj piensarqa Moisés yachan pueblo de Israel chay chhika wataspa guiaspa chay desiertopi chay pueblo imatataj yacharqa ovejas jina kasqankuta problemas jamojtin murmurallan quejakullan ñawpajpipis kasan ñawpajnillanpipis kasan chay jallp'a Canaán nisqa chay pueblo de Israel ri chay situación kajtin problema kajtin kutiqapuy munan chaypitaj fracasanqa yacharqa chayrayku Moisés uyarispa chay wañunanta Pay mañasqa, imatataj mañasqa Jehová Dios Tataman? 16pi. Churay Dios Tata Espiritusmanta uj runata chay congregacionniykiman nispa. Churay uj runata chay llajtaykiman chay 17pi imanintaj chay uj runa churaspa chay llajtaman ñawpajman llojsinanpaj ma uj oveja jina mana pastorniyoj jina. Chay llojsispa Dios Tatamanta jap'eqaspa chanta Dios Tatata chay sabiduría chay guianta jap'eqaspa yaykuspa chay llajtaman Israelman. Paykunaj ñawpajninman chay congregación Jehovamanta mana kananpaj uj oveja jina mana pastorniyoj. Uj pastor churanan tiyan chay guiata maypi chay pueblo Israelpaj ñawpajninpi. Chaymantaña parlaspa kayta chay Deuteronomio chay edadninman chayaspa manaña yaykuy atinchu Moisés chayrayku Josué heredaspa kaypi imaynatachus Jehová nisqa chayta. Chay parlay Números nisqapi chayman jina Dios Tata ruwasqa imata churasqa chay Moisés wañojtin ima piman pitataj churasqa Josueta. Josueta churaspa kasqa Dios chay llajtaj ñawpajninpaj. Chayrayku Josué guiaspa kasqa chay pueblo de Israelmanta. Chanta pasasqanku chay mayu Jordán nisqata chanta Jericomanpis chayaspa conquistasqanku atipaspa kasqanku. Chanta Jerico kasqa waj llajta chaypi wañusqa chanta ma entiendey atisqachu wañupuspa ma atikorqachu. Pinejtataj ma yacharqanchejchu ichari imaraykutaj wañusan fracasasan imaraykutaj ajina tiyan noqanchispaj llajtanchispaj. Kunankama Dios Tata ñawpaspa karqa imaraykutaj kunan mana yanapasawanchischu noqanchista nispa. Chaypitaj José nisqa watejmanta nisqa problema imataj problema nispa. Problema imataj anatema nisqa Acam. Chaynejtataj wañusqanku fracasaspa kasqanku mana atisqankuchu ñawpajman riyta. Chanta kay Moisés chay pueblo de Israelmanta uj oveja jina mana guiayoj ma pastorniyoj sufrispa kanqanku maymanta renqa. Chayman churasaj chayman churaspa Josué pay guiaspa kasan chay jallp'a prometida nisqaman. Qhawarisunchis Hebreos libropi. Hebreos libropi qhawarisunchis. Hebreos 13pi chijllaynin phisqapi taripanki tarinkichischu ñawirisaj. Kaypi nishan yuyarikuychis chay pastoresniykichismanta pichus parlayususqanchismanta, picha parlayurqasunchis chaykunamanta, imaraykuchus paykunanejta chay fenintapis qankuna kaypi willashan ichari. Ichari phisqaman pacha ñawirinchis. Chay costumbres ninchis kanan tiyan mana avariciayoj kusisqa imawanchus kapuwasqanchiswan imaraykuchus pay nisqa mana noqa desamparasaykichu nitaq saqesqaykichu nisqa chay necesitankichis imatapis chay Dios tata qonqa nin qan necesitanki astawan chay Dios tata qonqachu manachu qonqa ari chayrayku ama preocupakuychu necesitanki chay imaraykutaj Dios tata mana qosonqachu a kunan kapusunki a kusisqa nin amen hermanos ari ya qankuna imaynatataq tiyakushankichis kawsakushankichis manachu kan mikhuna wasiykichispi pillapis ayunanchik a mana kanchu mikhuna mana mikhuna kajtin noqaman willawaychis manachu qampata p'achaykichis tiyan manachu puñunaykichispaq tiyan chaypi karqa Dios tata necesitanqa chay Dios tata imatacha necesitankichis chayta qosonqa Dios tata chayrayku uj deseomanta jamun uj problema Dios tata mana qonqachu chayrayku paykuna ruwayta munan cubriyta munan necesitaspa kankichis Dios tatawan chay maykamataq Dios tata chay contento kaspa ajinata nispa nenqanku confiayku noqa Señorniykupi imaraykuchus pay yanapaspa kay qankuna chayrayku yuyarikuychis chay pastoresniykichismanta chay palabrata willasqay chay palabrata jap'eqaspa Dios tatata chay feyninta qankuna qankuna pastores imaynatataq parlaspa kawayku yuyarikuy tukuy imatapis yanaparqasunkichis kawsayniykichisman entonces chayta yuyarikuychis kay 17 imanintaq taripankichis tarinkichis 1 2 3 khuska ñawirishanchis tukuypis pastores man sujetakuspa kaychis paykuna qankunaj almaykichista velan pay cuenta qokunaykichista munan kusikuywan mana quejakuspa allin importante. Uj kutitawan ñawirisaq obedeceychis pastoreykichis sujetakuychis paykunaman imaraykuchus paykuna velaspa kan kay almasniykichisrayku mana kusikuywan ruwanay ama dejakuychischu imaraykuchus kay aprove chay allin cosa chayrayku iglesiapi imaynatataq parlanchis chay uj samaritano chay salvaytawan mana saqerqachu chay waj ladollapipis apaspa kasqa mesón nisqaman chanta allinmanta parlaspa entregasqa chay qolqeta chanta gastaspa chaytawan gastanki chay noqa kutichipusayki nispa nisqa chaypi karqa iglesia chaypi cuidaspa kan qhawarispa kan kawsayninchista chay imataq tiyan iglesiapi uj mesonero guia pastor. Moisés imaynatataj preocupakuspa karqa chay pueblo de Israelmanta? Entiende chay maldadniyta, incredulidad kasqayta. Mana noqa atinichu wañuyta askha pueblo Israelmanta. Uj oveja hina mana pastorniyoj imaynatataj wañusaj, llakikuni allinta chayman churay uj runata nispa nisqa. Chay qhari wawataj yaykuspa kanqa chay Israelman chay palabranta sonqonta Dios tatata jap'iqaspa chaypi uj runa nejta imatataj ruwanan tiyan pueblo Israelmanta yaykunkuman ma sufrenqachu. Kaypipis kikillanta mana ama ruwaychu. Imatataq mana ruwananchik tiyan. Sumaq kusikuywan ruwanaykichispaq ama quejakuspa, ama quejakuspa. Ujinataq chay sonqon chay pueblo Israelmanta. Noqapis askha kutipi pastor yachachiwayku chay deseo allin fuerte noqapis sufrichini pita siervonta Dios tatajta pay sufrin imaraykutaq ajinata tiyaspa kawsaspa kan ajinata Dios tata llank'anqa Dios tata jark'anqa pero kaypi niy ama quejakuspachu ruway nin quejakuspa chay siervoman mayk'ajtaj quejakuspa kan pastor mayk'ajtaj quejakun imaraykutaq mana churarkuwanchu nispa chayraykuchu quejakuni mana pagawanchu sueldota chayraykuchu quejakuspa kan mayk'ajtaj quejakun waj waj sonqowan may deseowanchu tiyaspa kan ajinata tiyaspa fracasaspa chanta parlaspa parlaspa chanta chocaspa chanta quejakun imaraykutaq imaraykutaq chaypi Bibliata lee ñawirispa kusikuywan mayk'ajtaj kusikun may ima tiempopitaq kusikuspa iglesiapi jap'aqaspa chay fenejta entonces Dios tata bendicenqa Dios tata ña ya yanapanqa kay tutapi kaykama compartispa kanchis ya mañarisunchis niraj mañas.